anao hira mandeha anao midansy ankitiny mankafy anao mamparary foana ka amizay ko mandiniko hoe zandry kely ambolo viakatra agnano la musique de nigreur la musique ro tsy izy zegny tsy tioko aminazy non le magaganaka le guitare nakay le tendreko foana kivolagnanao anao de fa nakaka avadiako mila magnesaka Jean-Luc Ndopanulte tonga so ito amin'ny point carré tsika jiaby miarahaba atsika zegny ny miaraka aminay amin'ny fotoagna azy ety ataoko fa hoe agnisan'ny maro amintsika no ny ambigny ity fotoagna raiky zegny ny agnanaovantsika ady hevitry elo hoe na koa za ty volagna hoe zara hevitry no ataontsika eto ty izay dia eto i mpanakanto Mambe miarahaba anao tonga so ito amin'ny point carré Mambe. Ya bonjour Jean-Luc miarahaba atsika jiaby ya tsy ataoko lava fa mbola misy koa ato présentation mandeha tsy ambaratsika izy izy io Elidio miarahaba anao. Miarahaba Jean-Luc miarahaba zegny nake Mambe miarahaba atsika jiabijiaby etokantragno agny agnariky fandaragna point carré ity ito zahay tonga ito mazay nafarinao tonga akora karaha zigny de fa agnano izy atsika io tegna naovako merci amitsika satria nagnanaovako izy aza ohatra karaha tsy de nasaky nikaiky fa nataoko publication zay volaniko mba magniry ndao volaniko mba ihaditry volaniko i Mambe sy Elidio ny eto amin'ny point carré aty amin'ny capital studio ny aty ambolokandry no misy zay ny amin'ny fotoagna azy ety zay ny ataoko diakidiako mampotaka ya fahita tonga de vavany mety ny antony koragna e dia mikasika ny artiste ISB sy artiste grand complet de i Mambe moa no agnisan'ny nagnaboaka io koragna io voalohany tao amin'ny Facebook tao de igny izy niteraka resabe zay tagny réseaux sociaux maro samihafa zay ka dia tagnaty raha koragninao nefa misy ihany koa ataontsika hoe hevitry vaovao zegny narosiny Elidio la zegny ndraikindraiky somary mifanohitra ihany amin'ny raha zegny novolagninao ka eto anao Mambe efa nataonao igny publication igny fa za mangataka hoe izy koa mbala tsaro anao na koa ny raha tianao mbara mikasiky zegny ampodiana ndraiky edy Mambe izy koa mbala sakinao agnapodigny volagna igny Mambe renareo volagna zany ndraiky izy koa sakinao izy agnapody zegny matao fa naveto efa vogno masaky dikan'zay tsy hoe andiady dikany masaky saky zay mamerigny zegny satria isorako anareo point carré anao tsy niimposé anao zany tsy nandidy anay anareo tsy maintsy avy amin'ny point carré fa anao ny proposé tsy mitovy ny imposé sy ny proposé ny imposé tonga de fa impérial zegny hoe tsy maintsy tonga anareo fa anao nanao proposition misaotra bezaka mety satria raha aminaka zany tsy tiako abandonnena misy namana miteny laisse tomber Mambe fa reo fa ka laisse tomber fa nivadiky raha hafa zegny volaniko non rehefa mametsaka zavatra satria za taloha mbola nampianatra tany tamin'ny école brillante aloha zay mitsy toeraka rehefa za mampianatra za tsy magneky mitsy nata misy mpianatra anakay bado eo itsekeko raha sy miacheve tonga am'le tanjo de zay natonga za tiako misaotra betsaka ampodiko eto le izy hoe inona le izy le izy zany tonga de ataoko fohifohy tsy ohatrany tsy rano volaniko jiaby ny de ataoko eto fa bon tsy maintsy misy détaillé izy fa izy zany hoe resaka fahaizana zany nyteneniko tam'ziny raha te ahay fahaizana fa izy igny niala niary natezitry olo maro ary nisy hors sujet be resabola koa ny volagnindrao nivadiky resa fidiram-bola le izy vola de non io zany nata anao milliardaire amin'io am'le ISB anao artiste ISB natana milliardaire amin'io fa izy na tsy voavidimbola tsy midika anao mandeha en Allemagne Amérique de fo tonga de lasa mahay tampoka azon'le ISB misy makatako hoe ampidiana misy Mambe ataontsika hoe 20 tany volagninao tao bon izy zany volaniko bon izy koa te ahay te ho tonga ho grand ongeza ho tonga ho ingeza artiste mata ingeza makadidy zany hoe raha de mihezaha foana manao instrument complet satria misy point maro na le niteneniko tao rahanao zany io foanao tsy miezaka hoe mba mampiasa rang complet o mpanakanto bitika foana anao lasa kely satria anao tsy considéré satria anareo sovery sodokan'le olo miravoravo igny raha oe io na tsy asina ISB io tadir ava olo malaza mpanakanto rehefa malaza na tsy asina kily ISB io izy mitsanga le fo olo jiaby azonao fa le izy mbola nasindreo hira le ISB mandehany de olo lasa mitsinjaka olo normal musique mandeha ve olo tsandy fa nazavaiko tsara tandremo mila biry agnatin'ny loha
fa tsy kilesy be indro na valy fa le anareo hitandreo io zalareo mary io lalo igny ary ty bogosy ary tegna izy hitako karaha zegny zegny fa igny ambelatsika eo fa le i ambelatsika eo fa le tegna tiako aviagna tsara ny mahay raha afa foana tsy mila misantoko izy io tsy tato ato zana moka irako voalohany tiako la muzika amin'ny farany ireo za vola hoe tandremo so musicien santoko za zay sarotony be rehefa anao zany petraka amin'ny raha raiky amin'ny carrière raiky ohatra anao mpanao studio engany anao tena hoe mpanao studio matiana tena hoe mahay anao fa tsy ataonao anjoanjony fo mba mahay fréquence aiguë mahay fréquence médium fréquence basse ry mihoatra mastering tsy tsara ty karaha zay zany le izy zay le titre en général nazy satria izy bako natezitra olo maro amizay na andeha maro lasa attaque personnelle lasa attaque personnelle personne mais avy agny izy tsika baka io fa za sy manitodika amin'ny Elidio amin'ny raha nikoragna igny hita fa hoe nareo manko mambe malaza fa hoe mambe zay koa fa mivolagna anao draiky zay Facebook malaza fa hoe anao zay tia malo zay raha boko jiaby malo anao ino nga problème nao totsika marano koragny mambe zay bon un point amin'ino tsy problème raha volagny mambe ny frangisy fa le za baka tsy asitritsika jiaby za artiste nianga tam tsisy nianga amin'ny artiste tsisy za tonga fapetraka ny hoe misy za zegny voalohany nianga tam clé USB za tagny commencé la musique 25 000 prix ino prise vocale tam studio tetsy tek taftonga zay izy magnarany place ty tatanaty eto taminay tany zegny nihira fa tegna studio local nampiasaigna tegna mampiasa raha tsotra mampiasa farany tsotra hoe ity ny agnamboarako la musique naka satria igny moyen ampela-tagnana zegny voalohany donc zegny anao artiste managna mahaizanao zegny ke les artistes madiniky dénigré anao hoe raha tanareo fa tsy izy tsy marigny aminaka izy fa aminaka raha tokony ataony mambezy koa tegna hoe zegny mary tokony hoe amay tsy dénigré anao le artiste satria le tenazy tegna dénigré mihitsy le hoe tamkoragna mo dénigré zay ka zay misy mako am'le volany hitanao fa ho izy magnambany zay le tanatin'le fa izy mbola vola hoe ampitiavagna ho izy non tsisy problème zava teniny fomba zao koragna tangatiny koragnantsika ny mambe ilainareo voalohany zany asa fa tsy manao alef chart 5-0 so devienareo zay miady alef chart 5-0 alef pose raiky raha ty zay mbo manao mangala sary koa fa tiako volagny etsy zay ndraiky do tsisy anga zay mpinamana teo misy bakolo sasa ire niady tandremo za raha vao misy organisation izy io vavolombelo izy kaiko voalohany ndraiky nahely tsy maintsy reo prioritaire aminakay namako reo haiko izy manao zay fa izy noho ny fitiavana la musique de mafana fo zay milary matonga izy za tsy mandray ratsy raha volagny ino amizay fa sy amaraha ny volagny fa le dénigré zay ameo zay ngazava zay ino amizay volagny mambe zay hitanao fa hoe dénigré zay ko raha ratsy zay magnambady il zay io mambe mandeha koragnantsika lasatsika karaha ty raha hitako ataony publié atao ozanao hoanareo volagny artiste aby volagny par rapport nay nambarany publication tankanareo taonao tao zegny zao par rapport ny artiste grand complet ndraiky anareo mpagnano USB volagny anareo jamais ho amboloa nareo faible volagny de satria jamais anareo volagny ho amboloa satria volagny zay volagny managna mazaizay anareo artiste madinika volagny anareo tsy possible isongadigny zegny alors que zegny atsika koragna makasy par rapport raha nazavainy zao kanaka mambe teo fa za mametraka fogna hoe la musique ataontsika Madagasikara eto miainga amin'ny hoe surtout za baka zegny zany kavaratra eto tsy fampianaragna la musique eto et tsisy école de musique zegny amin'ny avaratra agny tsisy hoe kimeo iantagna la musique za fa direct misy école la musique tsisy zegny fa ny ampela-tagnana anao ndro ampiasainao afataonao magnaboaka la musique zegny raha hitako donc zegny ikoragna zao mambe nareo mila mandaniogna fotoagna mianatra na fotoagna andeha afako magnano fiaignananaka fa manahirana za raha zany kare mandreny sahiragna isaka marobe raha manakagna zegny de misy fotoagna tampotampoko za nahita couloir la musique ty tiako tsara la musique ty akory zegny ataoko aminazy ty mba vitako mamelon-tegna les circonstances agnatin'ny fotoagna niavanao nitiavanao la musique nefa tsy hitovy amikanily mambe tagnatonga fotoagna lavabe anao fitoagna agnano la musique efa tegna hitanao professionnel fa anao fotoagna ny fahatanoragnanao tsy managna le moyen fagnanesinao mianatra ny ampela-tagnana anao io ny ampiasainao zay mahatonga mivolagna hoe ity clé USB no misy ampela-tagnana ane tamin'ny fotoagna mambe taloha tagny nianatra la musique tamin'ny moyen anagnany zegny mahatonga zany volagna fa ny musique rehefa mivoatra tamin'ny fotoagna zegny fianaragna la musique tsotra tamin'ny fotoagna zegny mbala
le tegna matériel nampiasaigna ampelatagna managna soma gitara izy mampiasa gitara katakatakatakata agnatin'ny raiky izy gitara pamba tsy mitovy foana samy miainga tamin'ny tsy fanana agnatin'ny raiky zanak'olo tsy ratsy zegny boka agnatin'ny raiky zegny volaniko école tsy école trottoir fa nianatra fa to trottoir ke zegny boka l'école de musique zegny misy fa fa ito tsy marigny raha volana zegny fa ito officiel ni tiako anizako izy raha tsara zany hoe le fomba fivolagnana izy igny namparary zany andraso amizay ary satria zao mamparary satria nareo taitaitra mandray raha rehefa mandray zavatra tsy raisiny atendrony zava-tsara volaniko igny de fa publication nataoko vidéo voalohany tafara amizay zany nagnano le sariny place be zay nambarako point roy ny volagnako tsy midénigrer za fa tena hoe noho le vava ratsy azoko ndraiky raha le mauvaise le vava nataonao fa boka namboroko anao zegny boka ny nakany karaha zegny sa zegny izy nambaroko teo hoe jamais au grand za karaha zegny voilà za masaky mipokotany masy za mitsy raha ndo tiako apody foana jusque za maty jamais grand nareo satria nanino ambarako eto preuve reo fa nameko mihaino tsara aza ento-po fa za masaky miteny aminareo jiaby zandry madiniky maregny zao io tianareo tsy tianareo za zao nefa mandresy manomboko zao na ia olo mpanao isy be fa zay tany mboany nata sasany misy vantara zay zao fa andeha n'Amérique tsy haiko andeha n'Allemagne tsy haiko andeha ia zay tany mboanao baba anao zao miaraka agnatsatoka izy be matsiaro zafo jusque anao matsiaro zafo anareo zay satria nareo tsy amboloatsony manomboko zao anatsatoka izy io izy io ny hainareo e sady zao le preuve roa jamais satria za mitony jamais zany io ohatra ny ray aman-dreny ohatra hoe za zay anareo zalahy malala fomba fa anareo koa tsy alala fomba anareo jamais aefaravary vivre de dis vrai raha ray aman-dreny teny hoe jamais satria zao le preuve roy apodiko eto le roy maro preuve marque fa ro ambany foana ny clés B voalohany rehefa star SB ndraiky star manao grand complet fanojy amin'ny lalana io star SB tsy maintsy misy complexe d'infériorité foana io ataony akory karakory ma ça va zay io andeha la réunion atao nefa andeha la réunion zy tagnany iny ato andeha la réunion zay fa tanao satria hainy hoe bandy CSB devant anazy eo ary matoa CSB ma instrument tsy maintsy eo zay tiandreo na tsy tiandreo zay ata mafy karakory za tsy anonona anarantsika preuve faroe za tsy ary nahita hoe misy star SB za tsy manonona anara star SB ohatra ataotsika raha barzona ndraiky ratovin-dranahary SB reo malaza Madagascar tena mafy misoma eto ambanja androany invité dade love grand complet na hoe grand complet invité za tsara nahita raha karaha zegny tsy maintsy le grand complet de misoratra hoe invité raha ianina de rehefa tonga hoe reo amin'ny SB ndreo DJ ndreo fa pariery azonao marque grandiose zany zany fa alehibe zany jereo raha nataony zandry mopokany azafady manonona anarana omaly tsara raha nataony zany tandreny batteur ndraiky guitariste professionnel tamoramanga zany mijery za tonga de nanao pibe merci zandry fa manandrana izy mopokany mety mbola ananao clés be satria misy côté mety ho satra anaovany azy fa le olo zany tonga de nandray ratsy ako na vavanazy anakay hoe vavanakay zany volany zandry ioldio mamoriky zany tsy mamoriky zany za tsy matiny voriky zay mafaty za tsy matiny vavan'olo izy io moa karaha ty anao io lavy amin'ny obologany vaza hoe la vérité blesse sanatria mikoragna za mangala ohatra io karaha sanatria fandroaka topianao izy topianao vandivandy mofo topianao izy tsy taitry mofo fa topiany marigny baka hoe vato marigny le marigny voikagnankagna jusque anao kikerigny tabataba maro andraso azafady kely tavela tsy fomba manapaka resaka fa tiako volagny aloha volagny mba so misy idée tsatoizako boka manko satria maromaro manko ny ataoko hoe fa vovaly aloha neny anazy iny hoe le midénigré dénigré zay manambanimbany manitany teny hoe à jamais tavela kely foana nareo zao ary tiako an'izao kisa raiky hoe bokanareo afaka maroy amizay hitanao le vianao be volagna fa hoe jamais au grand fa hoe mijanona madiny fo le artiste le SB zay ny tiako aviagna agnatin'izay hoe am'fahaizana tiako volagny ny tiako antoniagna anareo zegny kalako hevitranao de par rapport amin'ny resaka le valeur an'le vita amin'ny SB mahatonga anao miteny azy sa iny zegny le mahatonga fa hoe tsy très bien zay mahatonga mametraka fantanina zay fa mahita comme commentaire mandalo satria misy olo tsy asy dao mihitsy le raha inao avy nanao ISB tsy valeur bon très bien ISB playback am'le SB le playback izy de misy olo haindreo le raha tiako volagny fa reo nyahodikohodindreo mandeha ambadimbadika any na anao fa mahazonao zegny izy mba ISB zegny ne
zany zaka tsara za zo misy SB tondrasako ty SB zay misy valeur SB tsara to zay CD mora tapaka hainao tsy aleza playback fa hainao na te volaniko hoe le anareo mihira hambony SB nisy ngia zay nagnazava hoe misy SB stem misy SB instrumental misy SB tout à fait SB hainao zany hoe le olo manarakaraka mampalahelo manaraka fotsiny maty mihitsy micro izy magnassemble mira kemkem karaha molotra ny voalavo igny izy amin'ny taona voalavo mamofofona raha igny io mody mikembikemba amin'ny micro io hainao igny zany le mampatahotra za mafy satria zao maro mako tenin'olo alazaindreo koa musicien mavoso tsisy karama musicien tsy resaka musicien zay rehefa tsisy karama iala izy io ma tsy hainareo ne olo be misy jery ny musicien misy jery koa fa hainy tsy rentable guitare izy mandeha manao asa fa firy musicien misy musicien namako zao footballeur sady musicien tsy nandeha guitare izy nandeha adibainy izy io miasa nambela guitare nazy nandesiny fo adibainy izy misy olo tonga de sasany zany tonga de hitanao le hors sujet tsy zany atsika zany raha vao miresaka zaka hafa etony any ankoatra le fahaizana ty zany mila aronditsika amin'ny fahaizana le raha fa za entina hoe izy ty nahitako maminy za mira amboniny SB tsy manino natanao mahazo firy miliara natanao mandeha aiza natanao mandeha aiza fa tsy voavidy tsara foana mianatra bon izy koa fa natsafa satria zay tany andehananao zay tany andehananao nandeha andafy anao ndraiky SB anao tsy maintsy midemande anao zao fiainana zao hoe ahoana mo fahaizanao ohatra zao ataontsika anao nity radio ngeza be andafy agny tsy maintsy mitaky fahaizanao le zao tontolo zao tsy fanina mitaky fahaizanao fanina fahafapo aminao fa le zao tontolo zao anao ma mahay ty misy mpanao gazety allemand mahay teny allemand kely manao tsy mahay basy to anglais iranao karaha anaranao karaha anglais bakô anaty iranao karaha misy man yes baby girl yes no mety mahay anglais ty ozy reo de tiako tenenina tsara ny mahay mila mianatra fo zay le tiako tenena hoe mila mahay raha mianara musique mianara amizay manao mitendry le grand complet foana satria anao raha vo tsy zany jery zandry mopokany maly mahay temps izy hitany ary izy za masaky miteny za tsy hoe za iforcé azy iny teteky eo zatra lève itsy te clés be izy satria izy hitany izy afaka manao gala morengy za mo tsy nahita olo manao clés be mandeha manao gala boko morengy lava be boko alagny mbola baly jusque maraindraigny toanany DJ izy vao mavita baly jusque maraindraigny donc fa petit zany fa tsy izy zany de ty farany azafady karaha naka mivolaninao sao de mambety ihany mahazo micro alifatsagny domicile fametsiketra Elidio sady faregnesako mambe zay mbola magnamafy koragna tamin'izy toagna ny Samuel nandalo tagnatin'ny point carré de tam'izay man le volagnan' tsy le artiste ISB volagniny fa brochette io tsy matokagna izy fa tsy maintsy atambatambatra maromaro zegny le artiste aty afara Elidio niazonao mbalo makasika zay boko za tianko tanianao question raiky zay fa niazonao valo makasika raha volagny mambe io voalohany fa faharoa zegny fatelo alifafa tafazato l'important zegny olo mandray lisomtsika eo tsara antsy ndraiky ny mahay fa araha zegny isan'ny halako mamindiniko hoe artiste USB ny artiste playback io nazavaiko playback le nazavanao tagnaty Facebook de anao zao ndraiky masaky mifantanao fa tsy azonao raha tiako volagny tena USB zegny tsy le playback problème raha tonga lasa monopoliser le raha lasa tiako ata sotoagna le koragna ko zegny izy tapahany koragna za tapahany samba zana agnapaka non troisième fanao anapaka zato troisième fanao nanapaka zato alifasa basi bon ny USB apodiko ndraiky fokoragna ty ny USB dia matériel hagnanaovagna la musique azonzoky nakay zegny ny raha zay ny USB za tsy tena afaka koragna anao marobe zare lavagna USB fa agnisan'ny zegny ny USB agnisan'ny matériel araiky ampidiragna la musique agnatiny zegny azonao zegny de agnatin'ny USB io regny atao hoe maro ny hira atsofotra agnaty zay anao afaka misy hira tsy tongatonga fatany clé USB ka tsisy composition natao tagny azonao no ary olo mahay la musique nagnano composition io tagny agnaty studio tsika zao ty misy studio Capital Record tsisy raha miboaka hato zoka tsisy composition natao manafy tagnaty studio to va igny am'lay tingeny agnatiny USB zegny le izy voalohany donc zegny problème tsika zegny tsy ty voatra mihitsy tsy magnaraka anareo zatra fianareo 1960 40 tagny atafotoagna zegny zay nagnano studio sy ny tariny sahiragna fa am'izao kosa ny fivoaran'ny teknôlôjia moramora kokoa ny mianatra la musique
moramora koa ny magnano la musique moramora mienregistrer la musique ny vazaha apodiko ndraiky matora araiky forognona vazaha tsy tandro tsy magnasarotry fiainagna zegny vazaha fa depuis tagny apodiko ndraiky koragna ty vazaha na koa tsy enregistrement vocal zokinakay na misy analogique taloha tagny mahay tsotra farany zegny natao misy numérique mahay mihegny dika zegny raha jiaby ataony vazaha isanandro zay raha forogno jiaby andavanandra regny ny ankamora fiainagna anazy fo tanjo fa anareo zegny tsy te andiniky hoe magnano la musique mila giligily gitara fa zavo afaka mihira tsy karaha zegny ny batterie lampelatagna nampiasaintsika tsaraikaraiky zay nikone na microphone karaha ty foana karaha zegny izy koa mahay magnano harmonisation raha jiaby afa miboaka musique zegny parce que la musique c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. C'est la musique. Donc, quel que soit le na clé USB MPC, na ni ko fa misy hoe fitambarana raha tsara, misy raha miboaka afaka zegny hoe la musique zay. Zegny amina kamanokana. Donc, aminareo zegny tokony gavagna hoe anareo volagna kamo hikariko. Fa le fivoaragna ndesy le technologie amizao fa magnamora fiainagna atsika tsaraikaraiky ty dénigrenareo le magnano izy. Atsika zao koragna mikasika la musique ty. Karagna nataoko ty momba i studio ty. Zanga artiste farany tsotra aleko. Koragna artiste mahay fa satria za tegna marina na de io zegny za tsy miprotéger artiste tsy mahay raha. Na magnano playback anao na magnano clé USB izy koa tsy mahay raha anao tsy mahay fo. Fa anao ko artiste mahay raha anao izy koa na karakory ataonao izy koa artiste mahay anao mahay fo. Mande instrumental ary izy. Panao artiste pagnano fil karazagna artiste pagnano grand complet malankira sur scène. Non fa mteo na fa tayo ny amany za nefa anao malankira mankira sur scène. Zay aminaka tsy voatery hoe magnano mahay la musique anao keo zegny hoenjagna. Fa misy koa zegny ny pagnano playback tompoko. Apetrapetrandra jiaby. Za fa mizala volaion'ilo anao. Mizava ataony basta laion regny. Io tsisy amboarigny bien créé va agnatin'ny studio vakagny le raha jiabijiaby ampiasainy tonga sur scène izy magnaro eto hoaniko live eto hoaniko freestyle eto hoaniko raha karaha zegny rehetra le musique kanto le zavatra ataony. Ny tiako anoizagna izy sady amin'ny tapany farafarany boko nomba afaka mamindogna atsika jiaby za tiako tany zoky mamy be kanto sa tsy kanto raha ataondreo manafo na izy koa ataoko koragna raiky ambadika hoe ino marina dito hoe la mozika raiky izy kanto misaotra anao ya za iny fa izy zegny ny anao vany tonga de valiko azafady zany olo nanaran'olo raiky influenceur amin'ny Facebook malaza hoe koto misy teny koto malo ty resaka fahaizana aloha fahaizana de eo amizay zegny napidirany kanto ohatrany zany zay misy lasa saina karaha marigny raha volany koto zegny zany tsy nivolagna mihitsy koto ny tena hoe dénigré resaka dénigré zany zany any tena tompony satria ny ankotony hoe tsy artiste mihitsy reny zany hoina aminazy de lasa saina za ohatrany tady marigny raha zegny satria miagna gitara tsy haindreo amena batterie tsy haindreo mpisomazy amena clavier tsy haindreo mpisomazy amena micro mbo tsy haindreo tsy haiko inona zany amena lakle tobile 4x4 ndraiky haindreo chauffeur zany tena mety amindreo amena asa hoe amena possible irakoto son regny azafady agnarina tanimboanjo rakoto son artiste clé hoe amenao famaky izy grave nampanikakazo lavo bûcheron zegny tegna agnarany fa ny atao hoe mpanakanto artiste pire tsy artiste hoe sculpture artiste tononkalo fa pire amena micro hainy nata tsy mahay raha fa misy instrument sonore raiky satria teninao te la musique avy amin'ny son combiné instrument sonore namboary io tsy miboaka la musique raha tsy instrument sonore raha tsy zaka magnena azonao professionnel nanamboatra musique resaka clé USB volagny teo io raha io boaka any professionnel de nataona USB zaka jiaby anaty hirandronga irany ty vita anaty studio koa nataony anaty USB fa zay koa iakatra sainy USB mbelany ary abokany amizay zegny azonao de izy fivoarana ozy zany le azonao le kantonao zany aminakay kanto dikankanto zegny dikankanto tsara zay dikany kanto kanto ataty kanto koa raha ty tsara zany azonao la musique iny volaniko amin'ny vidéo iny raha hitanareo tsara Iranael Rijady Big MG misy tiako hoazandaro tsy hainay zegny azala za maregny volaniko fonakay ina Big MG jiaby maro tsara fa iny tegna magnetsiko fonakay raiky tsy avy lavitra zay volagninao satria USB am fahaizagna zahako mbola ho testeko andro raiky any izy mbo avy testeko fahaizagna anandro ako mvaly asolo koa USB nao mira koa anao jereko
iny instrument hainao asa azonao le izy za tsy miraharaha tabigy am'zay manambola izy fa zay boka agnary lehilahy manambola tsy magnino fa ina manambola karakory anao koa fa tsy mahay mitendry foana io tsy voavanganao io ka raha olo BPC mividy diplôme BPC taratasy diplôme iny voavidinao fa tsy ndika anao nahazo anao ty afaka BPC anao tsy afaka de mividy diplôme anao koa nafaka de tsy ndika anao nafaka tonga de nay anglais be nay mathématique be asa azonao zay lele tiako volany dikan'izay anao nafaka BPC nividy BPC nividy amin'ny vola rehefa azonao diplôme mieza foana mianatra am'izay fa tsy torohinao foana BPC nao iny BPC fosiky karaha zegny anao nalaza kely tavela fivoaragna ho izy zao fa mivoatra ho izy raha nataony vazaha jiaby izy tsara non za mitany Zandry Lidio Zandry za mety za zokonao 10 taogno za hitanao zao tamin'ny 7 février 50 merci beaucoup vazaha volaninao za mitany anao vazaha tsara zay raha ataony vazaha fivoarana izy nareo kamandilika nareo tamin'ny 260 mbo tsy teraka za tamin'izany atandemo nenay lovantsfa za hitanao zao ainao za mihirany emisy ty dala ira mandeha aminay za midansa tiako rehefa ira tsaratsara fa le za amizay diso fanantena maman justice madame nakay antrano izy mity tiany ira reo aizao kira jiaby reo mivadiko antrano fa izy ande za olo reo za tsy mazoto izy fa tsy afapo za izy koa tsy takomitrareo mihira azy satria izy mihira be bon allez entre parenthèse zay raha ataony vazaha izy anao ka mandiniko izy tsara fivoaragna izy antany anao zao ty tsy tamin'ny 1960 eky raha notanyako anao ty Facebook vazaha nagnanao sa tsy vazaha fivoaragna sa tsy fivoaragna izy koa resy mbola fivoaragna mampivoatra anao izy fivoaragna anao izy io boka tena zao tanyako anao ndraiky bakany izy io boka fivoaragna quelque soit fivoaragna tapanao tapanao koragna satria anao fatsy boka andeha mangoko anao zio nefa nitoetry ratsy za fa nisainao 3 fois tapanao zanao ratsy zany manapaka azo tapanina katao za fa za zao fa tsy anapaka any anao Facebook fivoaragna tianao reo tsy tianareo azahodina koragna fivoaragna io tafarata tika fivoaragna raha niseho teknôlôjia Facebook ony mahita hitanjab teknôlôjia io ino atao amin'ny teknôlôjia fa tsy kitay ala maiky ndraiky kapepeky mamandritry motro nanamboarana Facebook fa teknôlôjia fa io tsy mety amin'ny fahaizana nata fivoaragna de anao zao Lidio mivolagna amin'ny zanakanao Facebook ambela fa manjary miaigny fahaizana ohatran'izay izy io nata raha namboariny vazaha misy côté ratsy fivoaragna ambarako raiky anao tamin'ny des années 60 tsisy bébé tsisy danse carré tagny zio io danse fivoaragna amizao fa io ratsy nata fivoaragna zany laolo SB za tsy anay tamin'ny andro taloha natandronao za fa nahitanao danse hitako anao tamin'ny olo amin'ny artiste taloha za fa zay tsangana mihitsy tsy hoe za mahita caméra de za te mango démoncer eto fa anao ira mandeha anao midanse ankitiny makafe anao fa amizao io fivoaragna danse fivoaragna anao midanse kilalaka zay anao tena mitsapika hoaninao nata tsy isaky partenaire magnetry tsara anao amizao fa amizao zay artiste miboaka danse fivoaragna ia bébé anao vomboaka zaho anao nandeha tsisy rasa volagna nata ohatra hira fisarahana izy anao asa azonao asa amizay za hipetraka anao de jusqu'à ta jusqu'à ta za nahita olo alo amikorinay tsy tonoko eto agnarany zay koa resaka idée de business à long terme atika glace izy io glace zegny produit mandeha fogna isan-taogna miany zay volagna ao amin'ny China Sourcing Mada no ahitantsika ireo machine na glace sur commande io afaka micommande ao amin'ny China Sourcing Mada atsika de managna 2 choix atsika mety aby ny choix afaka isafidianantsika machine à glace à moule prix 3 880 000 ariary deuxième choix ndray machine à glace 2 moule prix 5 750 000 ariary aza misalasala mititre ny page China Sourcing Mada velo Mada ola manaraka ndraiky mbola misy idée de business jusqu'à ta za nahita olo alo amikorinay tsy tonoko eto agnarany ny rano babany izy andao anao zio mandeha fa lera fa tara papa anao zalahy masiaka papa fa mandeha raha ty ratsy raha za raha fivoarana raha kareny da anao za tsy miaccepté de zay le teneko hoe mianara danse koa za zao mba tsy volagna amin'ny SB reo misy vidéo zay nalefany frère Wawa nalefany za va mare danse DJ manao danse laolo vedety danse mafy io za mbo tsy nahita olotsika nanano karaha regny za mbo tsy ary nahita fa nitsika tara ty za i tsy danse ma
de za zay mahita tsy ohatrany marina teny koa hoe tsy artiste ty fa animateur alohan'ny Eldio Rabe za tena saraiky mambe dika zegny hoe so de mba fotoagnany ataontsika hoe vanim-potoagna le raha de hoe vanim-potoagna Facebook dans style fa resaka la musique tiako volagny so de hoe taloha zegny nahazo bagna zegny le raiky mitendry de koa fotoagna de hoe tokony non za hoe fanambarako teo za marobe hira amin'ny jeune amizao aminakao azonao tena rehefa raha tonga de adoboko tsara mihitsy de za mieno surtout tsara feo le bandy ke ino amizay fomba viany misy olo zegny olo magnano grand complet miraha be nefa zay izy tsy malaza nefa laso reto ISB reto azafady ISB reto koa ndio malaza ino koa mety agazava sato raha questionao zay tsika tafanono agnarany tariky fa le grand io boka mariny olo manao ISB fa sasany agnabo sasany ambany anao ny olo mpanao ISB nidry radio voalohany zany zao Basta Lion fa tsy mpanao ISB jiaby karaha zegny koa le manao live misy ny agnabo misy ny ambany misy ny ambany tsy midika hoe reo mba tsy malaza ke azonao fa misy ny agnabo soma i mahazo olo maro tsy tonontsika eto Eldio resaka kanto no nitaritagna izy joiny de hoe ISB kanto azafady ISB tsy tianao fa somary zany nitresaka lera nefa anao avaly makasika zay resaka kanto za boka tegna marigny e fa mafijeriko manokana ty zegny za ko agnano la musique tsy miréféré am raha Madagasikara eto oka zava ito zegny za tsy misy référé raha Madagasikara za ko agnano la musique fa za mametraka hoe azovina artiste international malaza ke sotoavigny fa mbela naroya igny baka mbela ntsendriky avao koa za manoko raha makasika sotoavigny fanigny tapako no mereky fanigny avao koa za manoko izy volagny fa le raha nokoragnetsiko zegny toiziko antsendriky avao za manoko raha fa tsara zay ke tolo valio fona de ito atsika volagniko Madagasikara ito koragna satria jusqu'à tsika mikoragna zao zegny za koa agnano la musique azovy référence naka le olo malaza agny le olo mametraka la musique en place regny zegny satria tatoato atsika magnano koragna azovy artiste international managna maizazy amizao en Amérique atsika zegny ko iza fivoarana zay baka aminaka manokana mivoatra olo araiky zegny atsika tia tsy tia tsy maintsy misy référé am tanagna mivoatra fotsika zegny toe fivoarana anao soko ko hoe tsy magnaraka fivoarana zegny anao coincé am tany misy anao io donc zegny iny fivoarana misy am tanagna mivoatra indra mandalo hagny la musique njare mivoatra donc censé tokony nagnaraka fivoarana la musique zegny moa tsika tia voatra marigny am lafindra jiaby zay tsy la musique zaraiky ki di mivoatra zegny anao zegny tamin'ny fotoagna fita Madagasikara teto tamin'ny 1900 matetiky refa satria partir de 1960 zegny lena zao antsika le fahaleovantegna antsika teto donc zegny atsika zegny izy ko mbola hijano am fotoagnan-draha karaha zegny fotsika agnano la musique ty tsy possible tafaboaka fa ndra tiako mba raha ito amizay mipody amikoragna tamy voalohany na hoe nareo magnano ISB sy ny tariny satria atsika ny abodiko nefa ny vazaha volaniko magnano raha mankamora fiainagna anazy ano zao zoko naka tamin'ny fahazazagnanao tao mianatra gitara pa kolotoko mitatra passage ny raha raiky donc mandany misy aroa lera telo lera efatra lera 10 lera mianatra passage ny raha raiky fa am fotoagna nivoarany teknolojia zao ty alefiko le hira tampeko amin'ny raha ataoko long izy tany passage mondazy tuk malaky aminaka mianatra izy zegny atao hoe avantage ho an'le fivoarana misy avy amin'ilay côté-ny gitara sy ny tany volagninao ty note jiaby tindrenareo agnatin'ny gitara io nampiasaina agnatin'ny studio agnaboagna hira mandeha amin'ny USB plaqué accord do izy do zegny raha mbola zay igny tindreny bagna arranger agnatin'ny studio zegny tanandenandraha zegny hagny mirindra arindra baka agnatin'ny studio ho ana manokana pody fa vazava la tsy makasarotry fiainagna ankamoramora fiainagna makasika la musique ty akory ataoko agny zao misy olo tsy managna moyen misy olo zegny agny quelque part igny zao izy tagnany la musique izy fa mety tsy hainy fomba agnanovagna izy ino raha ketriky vazaha raha ty izy ko nafa logiciel karaha zegny afahan'olo magnamboatra raha karaha zao ito magnaboaka raha tsara magnaboaka raha milamy zegny ataony vazaha tsy voatery zegny anao aky hoe tsy maintsy andany fotoagna lavabe agnatin'le raha fa atsika zao magnano par exemple pody ndraiky resaka Lionel teo Lionel zegny izy magnamboatra hira anazy agnatin'ny pad anazy fo azonao agnatin'ny pad fo izy micomposé ta c'est clé des do apetany batterie agnatin'ny raha ao fo zonao agnatin'ny clé USB fo agnatin'ny pad anazy fo zegny mboran'le vazaha izy satria vazaha tsy nasarotry fiainagna apetrany ato logiciel jiaby ty batterie ty sample zao apetapetany agnatin'ny machine agnatin'ny logiciel ko ho anao le manampagnaty hianatra amizay para olo anao andeha fotoagna andeha fotoagna lava be ino volaniko anoviko am raha ty zegny ino matovy vazaha nametraka raha ty ato misy dikany matovy vazaha nagnano raha ty misy antony afahagna magnano la musique milamy donc io an'le managna eritretra agnatsara la musique ino ataony ianaran'le raha
ianarana agnanovana composition nazy ta clé de do clé nana clé de ci clé de là agnanovana composition nazy amy studio vita zegny amy studio ataony vazava ndraiky ataony misy olo mety sahiragna agny tsy moyen gnany la musique alafaka instrumentality nambarana zanao instrumentality sao de olo mety aminazy anao ndraiky mahita izy igny mankamora fiainagnanao koa la zay mahatonga za mivolagna ny vazava lany kofa magnano raha mitsinjo ny fahasarotam-piainagnan'olo maro karaha zegny zay karaha ataoko tamin'ny resaka ino zegny karaha studio za baka atsika anaty studio baka atsika tegna marina studio capital studio ato talohatsika mila mandeha amy studio matry fô vao mavita hira tafotoagna zegny tafotoagna zegny ta Madagasikara teto fa zio nefa noho le fivoaran'ny teknôlôjia isakisaka lavatrano misy studio afahanao zegny magnaboaka aingam-pananao agnaty lera donc zegny pas la peine izy koa hoe zegny olo amy studio mafay le asany le raha zay agnaty studio mavita le asany atama za zao ka tira za karaha zegny donc hagny za baka anisy desiny filonazy mitindrana zegny aminaka manokana hoe tokony apetraka tsara fa hoe ny professionnel agnaty le raha tsy voatery karaha etretinao fa le fianaragna ataontsika eto karaha le volagninao zay tsy voatery nagiligiliky ditara isan'andro tsy voatery juste entre parenthèse ima tegna mampangotsoko anao amin'ny tao USB anao olo karaha magnano grand complet za ko grand complet satria nagnino zaho nianga tamin'ny tsisy nianga tamin'ny clé USB nanaovako naka ino amizay sobotoka anao amin'ny USB fo base ka zaho naka manokana za zegny tiokolo mivoatra azonao tiokolo mivoatra igny nafinaritra za igny nafinaritra za hoe bon za tegna mary za ta l'église azonao ta l'église ta fotoagnany zegny fa tonga taty za aiza moyen fahako mandetsa karakaraha makasiky raty na vita hiroko tamin'ny clé USB za jiabijiaby ary igny ndesiko nitourné tamin'ny fotoagnany zegny donc mamparary fonaka amizay ko mandiniko hoe zandry kely amboly viakatra agnano la musique de nigreur la musique ro tsy izy zegny tsy tioko aminazy satria mivoatra la musique zay mahatonga za volagna hoe basta la yon zao basta lo ko pitidreo nakasika zay mo tsy avako lo volagna hoe andro pagnano playback tsisy raha zo volagna misy pagnano playback mahay fa misy pagnano playback tsy mahay ho an'le mahay de reko fa le tsy mahay za tsy magnamepona olo tsy mahay raha zay fa ho an'le mahay magnano raha ataona magnano playback izy eny mametraka igny amy place misy izy de reko zay ary igny mampivoatra ny fahaizagna anazy lasa atsika tafotoagna makasiky basta layon ty basta nefa 20 ans fa 10 ans de carrière mahiry fa plus de 10 ans basta layon carrière anazy ndika zegny vao tafapetra tagnaty fotoagna jiaby zegny misy ny hoe olo mandray la musique anazy misy mankafy la musique ny basta layon kanto zegny mazava ho azy fa kanto le raha satria mato olo jiaby mivalamboetra amy tana andehanany zegny kanto la musique ataony tsara fa tokony hoentsika koa zegny aloha hoe amindiniko hoe kanto ino kanto agnatin'le raha za managna kantonazy olo tsaraikaraiky mety ho kantonao tsy mato aminaka fa mato zegny raha nitsofotra agnatin'ny sofonao agréable aloha rainao azonao mety amy sofonao le raha zegny kanto agnatin'ny sofona araka fahaizanao izy fatakaranao le raha zegny atao hoe agréable à l'oreille donc kanto igny am'le olo mandray izy karaha zegny Shaina fa 4 minutes tsika zay 40 minutes amaramparagna atsika za todika amin'ny zoko mambe mialohan'ny atsika amaragna izy tanteraka za somary tonga tany saraiky zegny mambe didikan'zay mo hitanao ro zafady lidio reto USB aby reto ro malaza aby reto panao playback io zegny poe aby ro panao playback za zegny fa hoe ndraikindraiky hitany tandreo aza tsy hitany mambe ndraiky gitarany mambe ndraiky tsy mamparirano fizavako izy ke dika zay koa ma zegny ny mpandray koa zay tsy mahazondra sa hoe voilà non izy moko zany apodre la vérité qui blesse nambalako ohatra teo igny tsy mitovy mihitsy fandroaka ty toranao amin'ny mofo ndraiky vato izy koa vato marigny toraka marigny izy zay vao topo marigny tsy zakany tonga de wawawawa izy maro hitanao regny maro raha nazo anaka regny fa regny tsy problème naka satria fanjo au contraire mato agny zay nantreky zay hainao nantreky zay mato miteritra vidéo tsy mety vita jusque jour io manotro le raha marigny volagny ino na vidéo 10 amzato ataondreo isan'andro io marigny tsy mba maty ino mantony volaniko hoe marigny tsy mba maty manomboky jour zay tanimboandreo ro koa fa magnatsofotry clés be ro matsiato zafona dika zany ino le marigny tsy maty ndreo zany io azafady ro moko ia sasa miteny ay anao io fa sasany fa nazo clé de voiture clé de maison nony amin'ny USB tsy problème ino vitanao ia ino ma problème clé USB zay anao nata misy clé de voiture nata na clé maison anao tsy mahay mira fo raiky tsy aiko pompomondraha tsy aiko magnaiky pompo sasa moko tia laza karaha misy zandy ie manarany zandy tsy aiko misy lovelove zay tsy dady love ndraiky zay na sangalova misy lovelove zay agnarany juste mila mijamijamy tia laza kiny miady aminaka beka hita izy io beka manonga ny abonné nazy nefa tsy zay tanjognaka eya ro mizany anao zao ty raiky manangela tsy aiko la réunion pouma iny
za misy permis de conduire va za karaha ty feonazy amin'ny eniko ratsy be na izy miresaka fa ratsy sandraka hira hainao azafady pakafy ro foana moko le pijery Facebook zay de manahity ary za resaka fahaizana no teneko permis nazy permis vazaha nazy koa ndo boka anakay dika zany izy agniraka olo andeha amin'ny auto école agny hoe koa tio tsara feo mandeha amin'ny auto école or si zay zany izy manao koa misy permis vazaha de feonao lasa tsara azonao tsy any de resaka fivoarana izy volagna ady rano vazaha ataoko azafady manondranao zandrinakay rano vazaha izy ndo alaiko référence vazaha izy mivoatra non vazaha mandro vazaha zany tsy vazaha raha atao vazaha jiaby tsara magnino koa mangala référence sinoa za notany anao ia tena mivoatra Chine sa vazaha aya bon atao entre parenthèse za mahita Chine lasa ary koa misy olo izy koa tsy vazaha sinoa tsy vazaha Madagascar to aminakafa noely mambe mikasikoragna anakaty hoe fa hoe hitanao ro zandro malaza io ro lain'olo io plus que mambe io de zay ma le pakafy koa zegny mano tsao tsara be koa maviany hoe miaccepter les clés SB bon teninao teo hoe ro malaza io zava-dehibe zay malaza zany marony somasoma olo koa malaza zany ina tatsipihira izy koa fa malaza olo fa tia États-Unis edy lasa dala way asianao la muzika eo normal ampotoko ndraiky le feza le foy kely titre nameko igny mila atao anaty loha foana fa tsy clés be irany clés be andreo fa areo ravoravo lohany priorité le voalohany chinois mivoatra chinois référence vazany anefa chinois ry grave fa chinois na fivoarana karakory zany chinois anareo fa nita film chinois ndraiky nifamoroko amin'ny vava misy andeso aminakay le fahazo aminakay fivoarana ambony fa chinois mitazona foana za tsy anita chinois ke agnarandreo reo azo fivoarana de nataondreo hoe James Kay nangala anarana américain reo agnarandreo pingouin sang igny magnano rapy agnarandreo tazonindreo foana fa eto ata anarany misy ata lasa valana nambovolako atazonao nata agnaranazy tsy haiko na io J5 boskoraginy tago zanao irandreo iragasy tromper olo jiaby misy anglais ata good morning tsisy anatiny irandreo tromper olo boka anaranao anglais be ary manino eny anisety ajorana bavy anisety anisety français nazy natao anaranazy foana akoana malaza manao isy be anisety sa tsy magnano matozy nanao tsy adala misy raha hitany ao teo grand izy mialatsiny zany teny an'izay foana fa izy zany za hitanareo igny le samby lava velogna atsika ho hitanareo foana zao aza andesina hoe grand hoe boka anao mitondra 4 liky samy non anao koa resaka vola koa débatsika manaraka zao fahaizana fa resaka débat vola ndraiky volaninao ary via koa za pare koa fa anao ampiadifika amin'ny manambola eto maro manary raha jabaly tsy haiko président république tsika manambola reny anao tsy adigny izy mihitsy anao na manana 4 boka any nazonao tamin'ny SB anao na mazona 4 anao tsy mahay mira tsy mahay mira ary izy andre lehibe fa nagnaiky andreo misy tsy mahay raha de za teninaka zany rehefa mahay mira anao mako karabasy téléphone izy mahay masoko nahita nenazy le instrumental izy mira tena hoe feonazy fa io tsy mamono micro zany mahay baka zay fa mahay zay tsy mamono micro fa sazany hoe voneny micro playback izy mande karaha izy volagno karaha soigny valavo izy fa le raha zany ke misy tonga de hoe zana volagndreo za mialogno fa tsy amploatra zay contrat volagninio studio tsy ampy contrat kely mivo i karaha ataony lao tsy haiko artiste iny misy filovolavo zay agnarany izy koa tsy possible izy izay le volaniko hoe misy tellement sy tian'olo agny tsy haiko ata jusque maty satria zio na za to ataona nga tiako za atao zandry hoe anao zandry olo nata izy mo tsy nangala muzika za fa nandeha tandafy amy la muzika anareo ndraiky nareny mambe nandeha ndafy satria nandeha nanisy ty nagnano vacance sa hoe nandeha ndafy izy igny andeha vidy tomobile non andehanako andafy fa la muzika edy te izy mo tsy teraka za fa nagnano fa nandeha ndafy tiky za zegny tanao dika zay na attaque personnel izy koa attaque personnel karaha zay baka anao koa fa miady olo ino nangala meso ino alainao anao ndeha angala kakazo anao voa angalaiko basy ny réguleko basy izy basy mety amina igny ka mibala mety aminazy jusqu'izy maty tsy aresy mampikany izy d'accord tsy manaraka conseil naka amaragna atsika de Elidio no ataoko hoe mazako fivolagnana voalohany de Vacances, week-end ou simple déplacement. Sur Seine Bazar, trouvez la voiture idéale. Louez ou louez votre voiture en quelques clics. Simple, rapide et 100% sécurisé. Téléchargez l'application maintenant ou rendez-vous directement sur le site seinebazar.com.
ny tiako aviagna eto amin'ny farany eto matoa atsika navy eto atsika miadevitra atsika mizara hevitra atsika ataoko fa samby sarotigny atsika ny amin'ny ataontsika hoe ity resaka la musique donc volaniko le resaka ataontsika hoe resaka kanty izy volan'izay hoe nitako mampitovy anareo to dia hoe sarotigny nareo amin'ny qualité-ndraha tokony mba raha tsara ary zay izy koa tsy tsara volanareo dia tsy tsara zay koa tsy mahay zay voilà dia ny par rapport zay ny afaka amezany Elidio izy indrindra moa ataontsika hoe na mikasy koragna ty hoe fa indrindra izy koa ataontsika hoe ny mikasy ny tontolo la musique amin'ny ankapobeny izy koa mba misy koragna tianao mba tsipy amaragnantsika izy Elidio. Bon la musique boka raha tsara izy tegna marigny ary matolo jiaby ambony tany misalamboatra tsy Madagasikara zay rehefa volaniko eto matolo jiaby ambony tany misalamboatra makasika la musique ty izy raha tsara atsika sauver musique tsika boka nagnamorogno donc anao tsika tsy namorogno la musique taiko zao anao tsy namorogno hiranao za namorogno naka za tsy nivanga la musique volagno tena la musique volagno tsika tsy namorogno la musique zay tsika magnaraka ny anay fa olo foteto magnaraka koa zay magnaraka faso bon amin'ny mahatsara la musique zegny atsika tsiraikaraiky ambony tany eo samy managna raha tsara anazy samy managna raha mahafinaritra izy fa araka anao maroko teo hoe ekeko misy magnano playback tsy mahay raha marigny zegny za tsy mankasitraka zegny fa misy mpagnano playback mahay eny mandrafitra hira anazy eny mandrafitra texte nazy eky misy hainy jiaby misy maraha sur scène jiaby ary mampentagnetan agnaty public mahatonga izy agnaty le raha ilaminy fa par contre misy koa ny mpagnano grand complet karaha zokany akaiky mpagnano la musique fiotaogny anatra la musique ira bokany baka nivalamboatra tsy raha manjary azonao donc zegny aizany kanto am'zegny de efforcenao ve za zokany aka andeha kafi zalahy magnano hira magnano hira au grand complet izy nefa hira anazy sur scène mivala sa hoe andeha kafi raiky hoe itoko tsara ataony bien arrangé hira mélodie agnaty le raha tsara le flûte ndrasany raha milamigny tsara aiza zegny ny ankasitranao naka am'zareo karaha zegny donc zegny tiako tonga agnatin'ny zegny izy koa magnano raha na clé USB ampiasainao na magnano clé na magnano playback anao na pitendra karakory anao na maila musique karakory anao ny important dia ny fahaizanao mametraka toeragna misy anao hoe zegny za zegny personnalité ko agnatin'le raha une fois koa tafapetraka anao izy io magnano raha tsara anao renommé fa lasa grand fo anao marataonao firy karazana artiste nandalo teto tona grand complice ny tary matériel jiaby tsy mety grand tsy hita jusque nany ty zokana kay tsy hita satria nagnino zegny les valeurs le mahanao igny important koragna aminao zany anotra la musique itozika zokana kamaizinao anotra anotra la musique za tak volako aminao ny maisa tsy mahay azo mafaka andreferona maisa tsy mahay manefa izy bato izy nefa magnano le raha zegny metretra tegna anazy hoe aiko raha ty azonao ary matolo magnano zay boka magnano zegny jiaby samy magnano de tsy hita le raha donc zegny tiako anao zegny aza misy référé amin'olo tsy mahay za magnano référence amin'olo mahay raha fo volagno fa nakany fomba fijeriko karaha zegny olo mahay na magnano playback na magnano grand complet na magnano live anao une fois le raha voafehinao antsaka ansiandava andataonao zay no atao hoe aminaka olo mahay karaha zegny fa anao zegny ke tirenao andeha agnano la grand complet folo jiaby tsaraikaraiky nefa raha boka vaky raha nefa zegny mivona amin'ny tokony izy mivalagna le raha andeha ataonao sur scène anao grand vedette be karaha anao magnateno za zegny faranenjagna Madagasikara eto tonga reny volagna feo raiky antignana raiky magnandrefa atao karakory zegny andeha apprécier hoe ityko ny mahay raha satria izy ty magnano grand complet fa avy ndefa lagnilo bakagny ndraiky clé USB nazy karaha volagninao boka zegny atsofinare izy andeha la musique mihira izy milantilanty vocal jiaby babo anao tsy afaka mivolagna hoe grand ve lagnilo zany zegny nefa misy artiste avy afara tato firy taogna nagnano la musique tsika zao isy référé agnaty zay fa boka za miréféré agnaty misy référé agnaty raha hitany masonaka fa boka fotoagna jiaby zegny azonao nagnano la musique izy tagnatin'ny firy taona taogna raiky roa taogna nano grand complet izy taogna raiky roa taogna tsy tanao trace nanjavo ary misy eto zay fa misy mana fo sasany zegny izy tagnana agny clé USB nazy tanany baka tagna Madagasikara volan za bala tsy volagna andafy koa volagna andafy Madagasikara basta Lionel ngiataka solo fotsy zegny zalako miritsagana de vanao amiko olombelo zala zegny regny no tsara be fa misy raha ndesy lakanao de zara ataona azonao mivalamboetra olo jiaby agnatin'izy io karaha zegny donc za koa zegny koragna amin'ny artiste andafy agny satria za baka zegny atodiko matetiky fokoragna ty hoe atsika ikokoragna za magnano référence amina raha iagnan'olo maro anao zao hoe koragnesiko hoe Bob Dylan kone Bob Dylan ary olo mifarana olo agnisan'ny malaza en Amérique zegny magnano featuring amin'ny Kanye West mpagnano playback accepter le raha olo mahay mato zegny olo managna maizy azy karaha regny miaccepter le olo mpagnano raha ty tovagna agnaty tsaignanao fa misy ny raha tsara ao ikoragna antsika zao Burna Boy
Burna Boy zegny mpagnano afrobeat magnano maizy azy magnano featuring am Eds azo fa tsy Eds rano zegny olo managna maizy azy ty nefa mpagnano playback le zala donc zegny raha koresintsika eto valeur any raha petraka anao ambony playback anao izy koa tafapetraka anao araka ny tokony ho izy artiste anao zay fa petraka anao amin'ny tokony ho izy hoe zegny anaovako izy ty zegny nakany atao hoe managna ny kanto fa tsy aza forcenao za o gili gitara isan'andro nefa gataonao le mpagnano gitara tsy raha manjary tsy marigny aminaka fa le mahay gitara mahay raha manjary apprécier chapeau fa le mahay mpagnano playback kosa ko mahay mba hamia za apprécier zegny zala agnanaka mba ankasitra ny ezaka ataon'olo basta alors zegny taloha tagny igny fomba katao koragna satria izy zegny afa ny francir ety efa ny francir le ino ma zegny le territoire araiky ty miala ta Madagasikara Skyrock izinao dika zegny managna ny atao hoe managna place satria magnino voleko agnatin'ny boîte jiaby andapagna olo jiaby colombiano olo jiaby mivalava azovy ty miaigna dika zegny mba to olo abandafy n'accepte izy ataova agnatin'ny saigny fa hoe managna potentialité agnatin'le raha le olo araiky mpagnano playback igny mpagnano playback mambe amesananao no ataoko malaky satria lera fa kely izy ty zany normalement tsy ampy lera fa lalàgnanareo zany nareo vitsy bon za fa izy zegny bon faranako izy ty marany koragny teo bon roy fo raha volaniko farany ataoko farany mihitsy za fa tsy mivolagna voalohany lenao teny karokory manao idionao zegny jano anao zegny magnino mba tsy mijano klesy be satria anao te mbola namafisinao zahaiza forcenao giligili gitara azondrako ny gitara anakay ty niany tanao tsy azondreo mihitsy hoe amberindreo gitara fo mavita grand complet zay magnino mba ovainao ely koa phrase-nao hoe zay forcenareo fa ninareo ne problème nareo entipo nareo non le magaganaka le gitara nakay le tendreko foana kivolainao anao defanaka avadia bo mila magnino resaka raha za zao mpamory pitendry gitara raha za zao mpamosavy mba sitrie foana aza boka eto amin'olo jiaby eto mampamosavy zao hoe anao ndraiky ahodikasina fa mangina ataonao hoe any misy olo azonao karaha zay moka atao rehefa mahay miresaka mba jerena foana bon roy fa anao zany maro olo mijerentsika io misy musicien tandremo raha anao zao ne sanatriako ranitry za azafady za tsy andeha niry loza aminao sanatria hitany musicien raha ataonao zany sanatriany vavanao zao ay laolo ty zany SB ndreo andasiko laolo ty ko mikaiky zay pitendry ty andraiky ely do ty mikaiky zay pitendry gitara zay tsy andeha de fa ndesina ny SB nazy mety ho mafy aminao raha vitako tsara mandeha anao mandeha vita agnatina réalité boka za fa contrat anao tenao tsy tenao mijotso quelle heure koa andao io tsy za tsy amtanany igny bon iambelao fa zo to dio zany maro raha nivolagny teo o tanisa o misy vai américain mpanao playback ery bastalio manko voatonotogno satria ino zao nihita ny coïncide tamin'ny raha coïncidence zany le raha nefa za tsy teno manarany afaizako mambenefa tsy tagny amin'ny bastalion mihitsy mihitsy fa normal bon reo mangala ohatra reo adala misy olo adala misy olo lava mihitsy bastalion zany mahita la zay ndraiky basta zany karaha reto koa za tsy solo kaiko zany koa fa misy business hitako fa ely dio kaiko de na ely bastalion fa dommage bastalion fa ny kaiko antany bastalion mahita rakorako zao za fa nisy koiky anazy resaka propagande avy aminakay na zona za mikaiky mihitsy tam'zany mbola ambany mbola tsisy raha izy tam'zany fa commence de za misy nandesy lahatra ny candidat hoe la olo raha zany 50 raha zany 9 ans passé 10 ans zany satria demandant les députés amizao 10 ans passé raha zany bastalion any izy igny zay soma ary amin'ny androndra ary izy igny fa playback nefa izy teo nahitako azy misoma la olo atoky zany nahita izy acceptenao finalement les classes B izy non tsy fila tsy accepte aza borisana playback anao to volana teo hoe tsy tsy carré raha ty point carré tsy carré raha karaha ino izy ty hexagone maro lafiny be tsy hainao mandeha to zo bo iambela koa zo farany basy tsy magnino anao mamaliky zay raha volanko fa ty raha volanko aminao fa za boko anao mikoragny itandriesako za mampiasa ty fo ty ndesinareo modinareo ndraiky Jean-Luc ndesinareo jiaby mijerinakay zao ara anaovantsika zay amaragna koragna nareo misy zanaka roe anao misy zanaka roe antragno roe zanakanao zanakely dio tonga de lo tokato koragna fa manjary lava be anao zao misy zanakanao roe anao tela miziky ary zanakanao io tsisy avanao samy tianao araiky ampirainao playback eo iran'zao ataovy iran'ny babandreo fa iranao fo ataondreo playback eo
Tsaiky ino hoe ino ma vilaninareo akory vilaninareo hoe ino atao io iny azonao raiky mpanaovana playback alefanao vita anao zanako vita raiky ty koa zao raiky io ndraiky micro fo amenao izy manapodira io azovy mahay amindreo roy boka eo point zay ndesinareo mody zay le raha tadiava za mila olo mahay mianara foana ary za tisy raha tenenao zay aiza tirenao za tsy nanery tsy impératif igny fa igny za miteny mieza zany hoe fait un peu un effort dikany mieza zany tsy nanery anao zao fa anao koa tsy mahay za ataonao miala ino an'olokolo tsy mahay raha azonao olo mahay ndreo mahazalontena aloha za iezaka miletika an'la olo igny azonao zay aveo za misaina tsary tamy radio satria nareo tsy naheno parcours-nay radio roy fa nidiriko raha 2020 ta Paris za nanao Vichy RNS zaho niditra tao za fa niditra radio la réunion koa za mivolagna mihitsy za tsy mizesty haiko volagna andreo koa tsy mila interprète tsy mila traducteur fa tiako tenenina la olo reo zany attaque personnel anao zao anao zao tsy atao karaha zany fa raisinao foana za tsara no mahay raha baba zay tanomboanao natanao lasa aiza amin'ny playback tadiavy ny fiainana ty foana fahaizanao mahay venao eo ajava BGMG nagnano teniteny anglais kely zay matozy nanao an'iny fa nandany fotoana izy nianatra ziny aina mila teny anglais fa za ty mety lasa lavitra yes good morning yes yeah the parties continues iny foiky nataony ny raha tokony izy labiera nytany agnaty tomobily tokony raha roe volagny the drinking and the party continues azona tokony hoe sady ny fisotroana sy ny fety mitoy fa no raha mbola vao mianatra izy vao mianatra tsy adala izy mianatra ny misy raha hitany hoe raha ty miandeha zany hoe tankirolo foana fahaizanao anao mila mianatra zalahy anao koa volan'olo sorate eto solfeziny raha zany satria misy olo mila solfe beatmaker lève sa kilesy be i tonga de beatmaker vavany ao mbola aleko mahita an'izany koa bo anao mirary musique mandeha beatmaker andreo mamango azy ainao igny olo talenta igny aboka bon farany koa le raha zay ndesonareo any iza mahay am'le zaza roa teo le raiky nampirenao kolesy be zanakanao azavana tsisy avanao samy tianao satria raha za mako miteny satria za tsy zanakany mety za mazokiagna foana fa haiko amy zanany roa tsisy kianina fa zay mahay fo kigagny fa iza mahay amindreo roa io mandeha hirany elideo araiky solo igny za mbo tsisy raha izy abe igny magirany elideo moko resaka karakara zay hoe za tsisy raha hitanao mihitsy fa olo nianga tamy tsisiagna izy ewa de hirana za tsisy raha ina ampirandreo solonao igny raiky alifaso mandeha hiranao igny playback izy mira feo miboaka tsy magnino misy micro tsy vonona micro nazy vono amizay alifaso koa raiky ty koa zanako re zanakanao raiky tena micro ireny io no mitsara isa ia mahay zay baka le to playback aminazy misy playback no va tsy antsony izany mahay fahaizana moko ndreo izany mahay amindre roa zay fotsiny mbo tsy voavalinao zao moko andao teste maray atao tambitra sara lifazo jiaby tsy problème ty tsara anao sa mamboly raha tsisy tsarisy tambony tany teto anareo ny Facebook capture fo ataonareo capture anao fa mahazo sarinay mafaiky loatra ty moko fandeha la réunion atoa de somary afaka mitondra voandalagna ely non tsisy sorina antsika jiaby misaotra amin'izany Elidio matoa izy nanao an'igny hitako tamin'izy teo za mitandrera volagny fa hitako mihitsy fa fonazy tia muzike izy tia renazy io tsy fitsarambelatsy za koa tsy mety tsara velatsy koa zao ata za organisateur an'ireny playback reny raha koa ratsy fana za tsy mety tsara velatsy azafady ewa quel mpidiky le SB ro macharanao za jamais ro artiste SB ro mpidiky SB regny ro macharanao tsy maintsy matsara zareo manomboky niany zany hoe satria marina le raha volagno ny marina tsy mba maty boko vao miakitry reo mety gene reo avy koa raha tsy tiany mamibety eo reo avy koa la olo igny non c'est pas grave i tsy forcé volany Eldeo zay za forcé nao fa bon saza miteny vola tadiaviny kabaro hafa koa vola igny nirahasoanareo anam-bola tsara zegny aitanao ewa maravira raha izy mbo tsy niditra radio ry basta reny rehefa misy tomobily ay contrat ndreo tamy propagande reo manambola tsisy problème artiste maro be manambola koa
merci. Non, ça va, ça va zany. Tsisy problème ninay. Zay samy ambo poeto. Mahita contrat za signalé za mahita signaleko. Je m'en fous nata clés be za raha tsy magnino iny tsy magnino. Rehefa zay fa le hoe mpamiana za aloha rolo zay misy leçon raisindreo foana igny. Saretsika jiaby zegny ny niaraka taminay teto amin'ny point carré de ho an'ny magnaraka koa dia izy zegny hoe niresaka kanto no nikahentsika reto mpanakantsika aby reto dia ny fianilignantsika jiaby hoe mba avy lavitra zay kantotsika malagasy zay mety tsy hoantsika jiaby ho any magnaraka. Jean-Luc Nopanoulute.